Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gurúfor ze báiyain beggún bála asó bóli acá gorí. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allar rohmote añára yó bála así, añár aila yó bála asé, añár fusiyain yó bála asé. Allar cúkur ze ze halotor mazé así. Ír mazé háfta aní goiyé, hásor mazé hodún maincé hodún sótiya diya er beggún baár decór rokom no siní. Toóu beggúnottú ador asé, guruf bátottú lombor loi tawasul goré. Honó uggúa manúic uggúa maincóre ador goré de yián ekkán niyamotor bútore, alhamdulillah. Honó zone honó zone zodi uggúa telifón maijjé de óile ador goríyaré fúañijja buli hoó. Lof faile uggúa thánda hábaiyé, noóile e hottó hána hábaiyé. Beggín Allar niyamotor cúkur, alhamdulillah. Ír mazé añár ekkán hoddin dóriyaré e kissá gín añí dola goijjílam. Fúañijja fuaindór loi cíyar goríyum, fúañti sole de maincór loi mocóra goríyum, ei seppe gorí ei sótiya gam borir. Báiyain beggúne dua goríba hámica. Morot fuaindór zefor mazé mani bek dáke, mani bek óiye de íba, añára zibá thiañ cánta loi íba zefor mazé. Thiañ cántar bútore ekkán uggúa cáire hodún hotá hoiyé. Thiañ cánta óiye de duniyar mazé tuáñlla biyák kissú. Tuáñlla duk, cúk, ijjot, córom, beçi, fua, maa, baf, dustó, ahbab, madarasar ustad. Cánta óiye de tuáñlla, tuáñr mahfaz óiye de tuáñlla ek lombor tuáñr dustó. Awol céi guramikká ekkán kissá hoó, ze tará garí solai 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór, 30 bosór, Mokka Jidda zaibar cót zodi mazé mazé zodi uggúa gat táke de óile de bítottú hóbor táke, garílla dórer óibo de tálla. Uggúa manúic áçiyeré masalan Jaçuattún Nakkás zar, íte hoói fare hon rastar mazé hondilla gorí zaile íte tok gorí foóñsibo de saharor sáte. Uggúa manúic 10 20 bosór garí solai, 2 4 5 bosór áçiyeré zodi ekká hamot za de óile, íte rasta íba honnór mazé ki asé zani zagói. Uggúa manúic garí sola, íte honnór mazé ki asé ítattú yían yad ói zagói. Honó ekkán melat giyé uggúa maincór zodi zuta uldho finní de óile, ezzonor zuta ar ezzone finí félai de óile, théng uddó hoó de yían tor zuta noó. Tóile duniyar mazé zodi muákkar mazé, muákkat rasta siní faijjí de óile, hon dhákottú zaile tok gorí foóñsiyum, hon dhákottú zaile gat asé. Sádaran zuta uddúa no dekíyeré finí felaidde eçé, mogás nuwar mottó nisor mikká saidde na zuta noó. Lekin Allar mazé duwa borjúnor dóilla suk diyé zedin maar feçottú óiye édin lokit, e suk diyére maincór loi 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór bondútto goillám, lekin bondúre siní no faillám, fúañijjáre siní no faillám, zar loi solir ítare siní no faillám, íte ki manúic náki omanúic, náki insán, náki januar, náki munafik, náki mumin. Ei duwá suk Allarottú maar feçottú nilí de din lokit Allaye lagai diyé borjúnor dóilla. Ei duwá suk diyére ken añára dustó ahbab mafi no faillám, siní no faillám. Yían ekkán ar bafona ari. Arekkán óiye de, boullai zamai, ziyóllai baf, fuallai baf, maallai fua, bafollái fua, bonaindóllai bái. Ze góror mazé gasór gujjainna dóilla asé, thiañ foicá hama, honó koumor mazé nai, añárar koumot asé dé, ek báiye hamaiyóre 10 zone hoón, 15 zone hoón. Bái bonain guru accíl, noóile bafe hamaiyé 10 zone háiye, noóile baf honó ekkán ói giyói, bái accíl, báiye hábaiyé, bái honó ekkán ói giyói, góror mazé dhoóñr boin accíl, íbaye duk gorí hábaiyé. Endilla ekkán maincólla bóli añár ekkán kissá aijja. Duniyar mazé mani beg zibá hoór íba óilde nizor mahfaza. Thiañ. Cánta. Thiañ. Duniyar mazé tor himmot, tor dhak, tor bisar, tor hotá maincé manibó. Tui maincór loi boi faribi, soli faribi. Bazarot zaileyó duainne tor hotár uzu sai táibo. Tor mani beg, tor mahfaza. Mahfaza ful, tor hotá eçé ful. Mahfaza sifir, tor hotá yó sifir. Yíanor maáni óilde, beçiye honó ekkán kissú maiggé, kok gorí cánta guli 500 thíkka di félaiyós. Bafe kissú kúijje, icára goríbar agottú baforé di félaiyós. Báiye, boine, maye, dustóye, Saudi Arobor mazé kofile, yá honó ekkán, honó idarat, tor cánta kula, tor ham biggílin ói giyói. Masalan, tottú 1000 gó thiañ asé, rusum barafor. Tottú thiañ no tákile tui ham ziyán ze siyán bazi giyói. Aijjar din yían mahfaza loi ekkán kissá góthona aiccé dé, maáni aiccé dé kiyólla. Duniyar mazé beggúne sai táke dé cántar uzu. Tui Modina berati ai, berati za, bái boner Mokka rakí giyós, sai dekkí dé tor cántar uzu. Tui ki ainnós? Tui honó ekkán zagat berati zor, beggúne sai dekkí dé tor cántar uzu. Tottú asé loi zai faijjós, nai loi zai no fari. Uggúa morotfuar duniyar mazé hodún duk gorí ze thiañ hama. E thiañ hamaiyóre ze fuzzíyolla bóli edún duk goríyore mehénnot gorí. Aijja añárar koum uggúa fua fonná foradde 200, 250 thiañ garí bára zailé goi, 400, 500 thiañ, 200 thiañ, 400 thiañ fuaibar hóssa zagói. Éçe bútore dó maa bafor dilla ocánti, fuaibá honottómma górot firi aibó de yían, sówan zer fuak, sówan morot fuak. Edún duk gorí fuzzí ain fari baade, e fuzzí ain de biyá goródde fuaiye basí, zamai lodde maiyafua basí. Eto bosór ze tor maa bafe tollá duk goijjé, tor dhoóñr báiye ze tollá duk goijjé, tor dhoóñr bóine ze tollá duk goijjé, ei dukkór mehénnotor sáza tui aijja taráre diyódde yían ki? Uggúa fuaiye noóile tulí loi aiyédde yían tarálla hádiya, uggúa maiyafua noóile uçíyore zamai lor hoódde yían tarálla hádiya. Tuáñra ze añárálla eto bosór duk gorí hábaiyó, añára tuáñráre bála yíanor bodola yían dilam diya. Uggúa morotfua, ítáttu zudi góror mazé duwá tinnúa fua yó táke de óile, honó uggúa morotfua fuzzí aindólla átot rastattú aibar cót háli ete aitó nosá. Kiyá? Aññí zailé mottó añár fuzzí ainde añáre baba hoói dhak maribó. Beçiye saái táibo kúci óiyore. Aijja ei morotfuar góror mazé beçir muúntu zamair dam nái. Hoto beçiyain só fuar ma, fañs fuar ma, sair fuar ma talakor habos mager. Otóso zindegir añçu añçu sissiyani beram anílam de tuáñrálla bóli. Cémiçor ham nosai, karabar ham nosai, bolator ham nosai, rong marar ham nosai, sabbakor ham nosai. Ze ziyán di yíanolla giyé goi de, Fuzzíyain loi cúkke duwa bát háiballa. Aijja e fuzzíyain de, inor bodola dedde, añár zamai aññí basi loiyum, añár bou aññí basi loiyum. E fuzzíyain de bodola ledde, aijja nicá hái, aijja háraf rastat foriyére. Uggúa morotfuar cántar mazé thiañ no tákile, íte hoói fare, fuzzíyaindor muntu, beçifuaindor muntu tar muk, tar forannan de hottó cóñço. Ar thiañ foicá tákile, bazarot zaile, konjus tammar hotá hoó no forer. Zetará dilwala, fuzzíyaindólla duk gorí thiañ háma. Bazarot zaile dhoóñr mas kinto sa. Gussor duanot zaile yó bálagan loito sa. Torharir duanot zaile yó, gulagalar duanot zaile yó bálagan loito sa. Ei fuzzíyaindóre roidore roid no mani, thándare cít no mani, edún duk gorí thiañ hámai baade yó, ei fuzzíyaindór beçifuaindór mon no fadiba morotfua. Akérottú biyé gorí fuzzí ói baade bafmattú ducmon ói zagói. E fua biyé gorí beçi mangói giyé. E fua biyé gorí añáráre no sár. Lekin yián no zane de fuare bútore bútore berame dóri félai de yián. Fua agor dóilla áñçi no fare, hámai no fare, rot bol nái. Ei jiníccán beram ói baade yó íte beramor dóilla no, bafmar dilot kissú aibó buli honódin bafmare no fusá. Boóut dóilla beram óiye íte dhaktarhána sodoliye giyé de ítare hoóiye. Lekin beçifuaindór dilor mazé kissú ferecani buli no hoó. Endilla ekela boi báfar mazé, sintar mazé manúic íba elen duniyattú fúrai zagói de endilla manúic beci asé. Etollá zetaráttu góror mazé zibá thiañ hámaiya asé, íbare kodor goró. Íba tuáñra cúkkulla buli íte cúk, honódin sinta no goré. Ítar fuawóre, ítar zerfuawóre, ítar bouwóre, ítar maare, ítar báiyoré, ítar baforé, 10 zonor muntu mati faraban cúk gorí solabálla buli íte edún mehénnot goijjé. Ze mehénnotor kodor na beçiye goillá, na fuzzíyainde goillá, na mabafe goillá, na báibonainde goillá. Hókor hók no hoódde óile, hókor hók no hoódde óile, sóiyore sóiyi no hoódde óile, háilla kiyamotor maçor mazé Allaye toré nainsáfer hátaror mazé tuliyóre sual juab goríbo. Boóut fuain asé, mabafor muntu eddur no mate. Abar boóut fuain asé, biyá goríbar agottú bafmare hoó de, aññí añár beçi lamaiyum de zuda. Tuáñra duniyar mazé zedún fuzzíyain mabafor fúañti asé, taráre kodor goijjó. Ar tuáñrattú zodi bútore bútore cótane dile kélar dóileyó, ó biyar agottú lóki bafmare sári giyé goi de, ítarar hóbor loi de ekkána gorí fusár loiba. Beçi fuaindór, futor fuaindór rañdá bara hái faille hondilla cúk, ar hái no fare de ítattú hoto duk. Báiyain, zedún hotá hoiyúm hoiyúm, fottí hotár mazé fes asé, bútore moza asé. Hámica ekkán hotá hoói, ze honó sótiya duiyán han asé bóle Kuran hádisor mazé aiccé. Duiyán dil asé, ekkán dil musolmanor, ekkán dil munafikor. Ekkán han fúne de han, ekkán han munafikor han. Sóiyi diyan di zodi dil di fúnile kissú cíki faribá, kissú buzí faribá. Insán ze hoto dukkót duniyainor mazé 50 bosór, 60 bosór zindigi goré. Uggúa morotfua hozonoré cúkkor rakíbolla de rastat niyale duk goré, morotfua íba sára kiyó hoi no fare. Acá gorí de sótiya iyanor mazé céi bosít óileyó kissú mani buzí faribá bóli. Zattú baf asé, baforé kodor goró. Zattú bái asé, báiyoré kodor goró. Zailégói hañdiyére afsús gorí faida nái. Ful zetokkón taza táke, etokkón kúcbu de de. Foñsi zailégói félai diya foré. Acá gorí de bái buzí faribá buli dua goijjó, fi amanillah.